Мобилон медицинон пункттӕ дарддӕр цӕуынц республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕм. Бынӕттон цӕрджытӕм фадат ис дохтырты ӕркаст ацӕуынӕн. Сӕрмагонд хӕдтулгӕ ифтонг у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Уыдон руаджы низ раиртасӕн ис рагацау. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нымӕцон технологиты фӕрцы фадат ис пациенты уавӕр бӕлвырд ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕрӕг кӕнын. Цалдӕр минутмӕ маммографы бӕрӕггӕнӕнтӕ компьютеры экраныл разынынц ӕмӕ уайтӕккӕ дӕр базӕмӕ хаст ӕрцӕуынц. Ахӕм лӕггӕдтӕ хӕссынц стыр удӕнцойдзинад. Обязательно каждый год, тем более сейчас такое время в нашем возрасте, под 70 лет нужно, и молодым тоже, потому что сейчас экология какая. Обязательно нужно. Хотя бы один раз в год. Мобилон медицинон пункттӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзындысты нацпроекты фӕлгӕты. Ацы аз февралӕй фӕстӕмӕ ацӕуынц районты дӕрддзӕф хъӕутӕм. Иу балцы рӕстӕг сбӕрӕг кӕнынц дыууын адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы нымӕц чысыл нӕу. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц сӕхи гъдауӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, ӕвзӕр низ куыд ӕгъатыр у, уый. Обследоваться нужно всем. До 35 лет, до 40 это УЗИ женщинам, а после 40 это обязательное рентген-обследование. Женщины после 60 и старше возраста, они, конечно, уже не выезжают в район или в какие-то медицинские учреждения. И то, что мы приезжаем ну, в село, и нет возможности куда-то уехать, они приходят к нам, обследуются и уже получают результаты. Мобилон медицинон пунктты сӕйраг хӕс пациентты диагностикӕ. Чысыл, фӕлӕ функционалон автобусты ис невропатолог, окулист ӕмӕ хирургы ӕркаст ацӕуӕн. Чем чаще мы выезжаем, наверное, и для пациентов это лучше, потому что как бы они всегда ждут, когда приедет передвижная машина, и как бы и женщины могли провериться и для себя кому-то порекомендовать. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дохтырты ӕвӕстиатон ӕххуыс райсын у ахадгӕ. Цас арӕхдӕр ӕрбацӕуынц медиктӕ, уас сӕ куыстыл бафты. Сӕ хъомыс дӕр бирӕ у. Районты хъӕутӕ мобилон къордтӕ бабӕрӕг кодтой 167 хатты. Сбӕрӕг кодтой 6000 адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Бӕлвырд у, уыцы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Ирыстоны хабӕрттӕ.